Halo, selamat sore kawan. Masih bersama BF Racing Matic Garage. Ya, ini dengan saya sendiri Adam Beni. Gimana puasanya? Lancar kawan? Alhamdulillah. Nah, kali ini kita mau sedikit melakukan review terhadap knalpot standar racing ABF Racing V2 tipe spec up ya, buat mesin tidak standar atau bisa dikatakan bore up. Ya, kita coba lihat penampakan dari lahirannya dulu. Nih lahirannya ya kawan. Kita pakai lahiran bending sekarang kawan. Udah dari kemarin sih. Bisa dilihat ini ukurannya berbeda ya kawan dibanding yang tipe standar ya, terutama bagian sini ya kawan. Bagian sini ke arah outlet ini berbeda ukurannya. Ini lebih besar dibanding dengan yang tipe standar. Perbedaannya di situ. Jadi outletnya ini berbeda. Ini lebih besar. Dan ini sekarang kita review silencernya. Ya, nah, silencernya seperti ini kawan. Dan ini kita kasih. Dan ini kita kasih tabungnya juga agak ada bedanya ya kawan. Yaitu kita inletnya, posisi inletnya ini lebih ke bawah kawan. Jadi kita lebih enak dalam mengatur header biar lebih ke bawah kawan. Nah, ini kita lihat catnya, end capnya masih sama, yang belum ditaruh sini. Nah, ini yang beda juga ininya kawan. Bracketnya kita ini bracket kali ini kita agak berbeda dari yang kemarin. Yang atas berbeda, bentuknya sekarang seperti ini, dan yang bawah juga berbeda kawan. Nah, sekarang yang bawah bentuknya seperti ini. Referensinya apa ya ini? Referensinya motor Matic Yamaha seperti Aerox sama NMAX kawan. Atasnya kan bentuknya kayak gini ya, kira-kira kayak gini lah. Dan bawahnya bentuknya tipis gini, tapi dua kalau motor Yamaha ya. Belakang sini sama yang sini. Nah, ini perbedaannya dari yang standar juga ini, inletnya lebih besar kawan. Terus outletnya ini juga lebih besar dia. Outletnya lebih besar karena ini bukan buat standar. Jadi udah ada penyesuaiannya semua pokoknya kawan. Ini sarangan kita bikin full. Sarangan speknya masih tetap sama ya kawan. Maksudnya penggunaan material sarangannya masih sama. Pakai sarangan lubang kecil-kecil ya kawan. Bukan sarangan parutan kelapa. Oke, untuk review silencer dan lahirannya sudah. Oh ya, ini kita lahiran bendingnya ini pakai stainless 304 ya kawan. Jadi udah tidak pakai 301 kayak versi-versi yang dulu. Kita pakainya 304 yang sekarang ya kawan. Ya udah, langsung saja kita masuk ke sesi pemasangan kawan. Gas. Alhamdulillah akhirnya kepasang juga ya kawan knalpot standar racingnya. Sekarang kita coba dengarkan suara idle-nya.
Ya kira-kira begitulah suara idle dan gas tipis-tipisnya kawan. Nanti aja mungkin kita bisa lanjut suara running testnya di jalan. Tapi ini udah maghrib, kita maghriban dulu aja ya kawan. Oke kawan, ini kita sudah di pinggir jalan raya ya kawan, untuk melihat mendengarkan suaranya di jalan kayak gimana ya. Semoga saja masih kedengeran karena ini ya jalannya lumayan rame gini. Itu tak suruh start di Bangjo biar safety ya, biar bisa kelihatan semua. Maksudnya biar bisa start paling depan. Nah ini udah start. Oke, ini mau running yang terakhir ya kawan, 2 kali running aja. Yang pertama nyantai kayak tadi, dan yang kedua ini langsung tak suruh ngebut ya kawan, biar tahu suara nyantainya kayak gimana sama suara kalau di throttle up kayak gimana gitu aja. Oke kawan, sudah selesai. Mari kita pulang. Oke kawan, ya ini tadi sudah pulang kita. Sudah berbuka puasa juga. Nah, sekarang kita mau tanya sama ownernya si Vario Silver itu ya kawan. Ini langsung dengan Mas Arvin. Gimana Mas Arvin rasanya? Saya sudah memakai produk ABF Racing 2 kali standar racing ya. 2 kali standar racing dari spek standar ya, sampai spek yang sekarang spek up 59 ya, lah. 59 spek up ya, knalpotnya ada spek up. Untuk dulu yang pakai standar itu udah sangat bagus banget sebenarnya. Tapi dengan knalpotnya ini knalpotnya ini udah nggak bisa dipakai lagi lah, karena kepentok-pentok, kena 2 kali polisi tidur, putus kawan, gara-gara polisi tidur. Nah yang terakhir ini kritikal banget ini damage-nya. Ternyata sampai kemarin kan waktu dia pulang ke Pati itu mampir dulu ke tempatnya temennya Semarang ya kan Mas. Nah di sana dia boncengan sama temennya. Nah temennya itu yang bonceng itu nginjek silencernya itu tadi, dipakai pijakan kaki, nggak di footstep tapi di silencer, akhirnya patah lagi kawan. Nah dan karena itu ya ini kan udah naik spek, dan itu dulu juga untuk spek standar ya sebenarnya, tapi ya masih ngisi sebenarnya ya kan Mas, sangat masih ngisi, cuma gara-gara ya udah itu tadi minusnya, akhirnya sekalian up ke spek up gitulah. Dulu juga itu sebenarnya yang spek standar itu dipakai di motor 59-nya ini kerasa banget powernya. Cepet naiknya. Tembus berapa dulu Mas? 141 terakhir. Tembus 141 itu juga kirian dari ABF Racing ya kawan. Puli garapan kita, settingan dari sini, tapi ternyata di sana juga pernya diganti lagi dia. Kurang keras katanya. Iya. Nah, terus dia waktu putus juga sempat ganti lahiran ya, pakai nggak tahu no name apa tahu, dan tenaganya ngempos pol. Nah setelah pakai yang no name itu tadi malah drop, tadinya turun jadi 129 tok. Nah dari 141 turun jadi 129 ya. Nah bisa rasakan sendiri kan pengaruh dari sebuah lahiran knalpot, terutama ya knalpotnya itu tadi. Beda, terima kasih Mas Arvin sudah mempercayakan motornya ke ABF Racing.
Dan khususnya ini yang ABF Racing Exhaust System di knalpotnya. Untuk kawan-kawan yang mau servis motor terutama matic injeksi bisa ke sini, atau yang di daerah Pati Kota khususnya bisa langsung mampir ke sini ke ABF Racing Matic Garage ya kawan. Nah itu nanti di Google Maps ada, wah hujan malah, di Google Maps ada, tinggal dicari saja ABF Racing Matic Garage. Nanti juga tak sertakan di kolom deskripsi kontak saya, IG sama itu tadi Google Maps-nya. Nah, untuk yang mau pesan bisa kontak-kontak saya melalui IG ataupun WhatsApp yang sudah saya sediakan. Video kali ini kita cukupi sekarang. Kita cukupi untuk kali ini, kita sudahkan dulu ya kawan. Ini juga udah azan Isya, tandanya kita udah mau terawih ya. Udah, terima kasih sudah setia sama channel YouTube saya dan Benny. Kita bye dulu, bye bye.